Jadi, Mas Anak, kalau jalan tol ko dicaliak dari puncak, ko dicaliak dari puncak, eh. Dicaliak dari puncak kantua Bupati Padang Pariaman mah. Mode ko modenyo sanak, mode ko. Caliak sanak deh. Ko mode ko. Iko kan kantua Bupati Padang Pariaman ko, guys, ko. Ko, ko, ko. Ko, ko kan kantua Bupati Padang Pariaman ko, guys. Lai nampak di guys kan? Ko. Mode ko. Ko kantua Bupati Padang Pariaman, guys. Kalau dibaok ka siko ko, guys. Ko. Ko, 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 dibaok ka siko. Tu. Nan di ujuang tu, guys, nan di ujuang tu, guys. Tu nampak di guys tu. Kalau dicaliak dari puncak mah, itulah jalan tol nan arah dari Padang tu, guys. Tu nan arah dari Padang, guys. Bararti arah dari Padang ko mah, guys, taruih wak ka siko, guys. Taruih ka siko jalan tu kan ndak nampak dek banyak tangkambia, banyak tangkayu kan. Taruih ka siko. Basobok lah awak jo rest area. Iko nan rest area jalan tol Padang Sicincin tu mah, guys, ko. Nampak di guys. Ko kalau dicaliak dari puncak mah, guys, ko mode. Iko lah mode kalau dicaliak dari puncak, guys. Ko rest area-nyo, guys. Indah sekali, guys. Siapa pula yang tak bilang indah, guys. Cantik kali, guys. Nampak motor bajalan-jalan di situ, guys. Inilah rest area-nya ya, guys. Ini rest area jalan tol Padang Sicincin, guys. Akan kita putar lagi ya, guys. Kita putar 360 derajat, guys. Tenanglah, guys. Ko kan rest area ko, guys. Dari rest area ko taruih ka ujuang, taruih ka ujuang kan. Ko lah nan arah ka apo tu, nan arah ka Sicincin tu, guys. Deh, ka batanam padi lu urang siko, guys. Ko jalan masuak ko, guys, jalan masuak kantua Bupati Padang Pariaman ko, guys. Ko. Ko taruih ka sinan, guys. Taruih ka sinan kan, taruih ka sinan. Taruih ka sinan, guys. Taruih lo sawah ko saketek, guys. Lai nampak di guys kan? Ko sawah tadi, guys. Konyo, konyo, guys. Nin lah. Kanin lah jalan tol Padang Cincin tu, guys. Tu, nah, agak nampak dek guys, talampok di bukik, guys, tu. Tu, nampak, guys. Nampak, guys, tu. Kalau nan iko kini ko, ko. Ko gunuang a lah ko kini ko yo. Antah Gunuang Kurinci, antah Gunuang Marapi, antah Gunuang Singgalang ko lah. Ande, nde, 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 nde. Pi ko raso ko Gunuang Marapi ko, ndak Gunuang Singgalang. Gunuang Tandikek di ma ko lah, ye? Mode ko lah nyo, guys. Mode ko lah nyo, guys. Ko jalan ka kantua bupati tu, guys. Ko dari sinan, guys. Tadi situ, guys. Tadi situ, guys. Tadi tu, guys. Tadi ka situ, guys. Tibo kantua bupati liak, guys. Tibo kantua bupati liak, guys. Ha, ko nyo, guys. Baliak ka kantua bupati, guys. Nah, segitulah ya, guys. Untuk pancaliakan jalan tol Padang Sicincin dari puncak kantua bupati ya, guys. Ha, oke, guys. Kan mantap kan, guys? Ya, mantap lah, guys. Siapa pula bilang nggak mantap kan ya, guys? Ha, mantap kan, guys? Mantap sekali.